Ine ndi Musa Noah kuchokera ku YouTube channel cha Tipange Dawa Studios. Ndikukupemphani kuti please chonde, for more audios and videos, please subscribe to our YouTube channel Tipange Dawa Studios. That is our YouTube channel. Please subscribe. Mukatero ndiye kuti muziwapeza, mukawapeza ma audio ndi ma video akale ndi atsopano, angakhale ma audio ndi ma video oti sanajambulidwe, mukapeza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takulandirani ku programu inanso ya Tipange Dawa. Ndipo lero mpulogalamu iyi mumva za msonkhano wa dawa omwe udachitikira kunamwera 10 off m'boma la Zomba. Kumeneko amene adafika pamalopa ndi anyamata aja a gulu la Al-Hidaya motsogozedwa ndi mkulu uja Minika Profesa Saidi Hassan Zambia ochokera ku Lilongwe. Mpulogalamu imwe nthawi zonse muli ndi ine Imrani Kazembe. Takhalani pomwepo. Amene amadya thupi la munthu zace timati ndani? Tanganipo, tanganipo pachiyawo. Yesu anati bwanji kwa azai tiye, ndipo munaphunzitsa m'makwalala akwathu. Ndipo Yesu azanena kuti inu ikupita kwa ndani? Inu ikupita kwa ndani? Tiye, sindikukudziwani inu kumene mwachokera. Chokani pa ine. Musamathamangize. Akwathamangisa Yesu wondani? Tiye, nonse akuchita chosalungama, kuzakhalatu komweko kulira ndi kumakukuta mano, pamene muzaona Abrahamu amene ali Islamu uja, ndi Isaki amene ali Islamu uja, ndi Yakobo amene ali Islamu uja, ndi aneneri wonse mpaka na Yesu mu ufumu wa Mulungu. Mumpe maiki. Azatulusidwa kuti ndani? Kwa Yesetu. Sono Yesetu aipeza kuti ndi ndani? Amagogoda aja ndani? Ndani? Wosatani? Wokulupilira ndi ndani? Ndi amachedwa zina lawo ndani? Kristu eti. Wokulupilira Yesu amachedwa ndani? Ine Islamu, inu ndani? Mateyu 24 verse ya 4. Nanga pamenepo ndi azindikangira kuti ndikunyoza ndi tiye. Yesu aneniratu za mtsogolo chiyambi cha mavuto. Minika. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, kwa ophunzira ake, yang'anirani azakusokereseni inu munthu. Wonani palembapo, pakuti ambiri perekani microphone mutagwira chani. Yesu akunena kuti yang'anirani azasokerese inu munthu, pakuti ambiri adzafika mdzina langa. Sonyeza kuti dzina alaikayo ndani? Yesu. Nanga akananenera chonchi, yang'anirani azasokerese inu munthu, pakuti ambiri adzafika mdzina lathu. Zina likanakhala ndani? Sesereka, sesereka. Nadzanena ine ndine Kristu. Mupe maiki. Akuti wosokeresa anthu ambiri wovala zina loti ndani? Palemba apo inu ndiye simunavale, mwavalatu. Ndi akuti inu wotani? Palemba apo akuti inu wotani? Tapasani awerenge woka. Atawerengani palemba apo. Iye awerengani simunamve. Ayi, iye awosati zimenezo. Tikunena zina loti ndani? Kristu. Ndiye inu mwavala zina loti ndani? Apa anena ziwonse. Wovala zina loti ndani? Apa akamba choncho. Tawerengani. Werenganiso naibu sanamve. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani adzakusokereseni inu munthu, pakuti tu ambiri. Dzina langa. Adzafika mdzina langa. Nadzanena. Nadzanena. Ine ndine Khristu. Ine ndine Khristu. Nadzasokeretsa anthu ambiri. Mupe microphone. Wosokeresa anthu ambiri wovala zina loti ndani? Inu ndiye mwavala zina loti ndani? Takbir! Ine Islamu, inu ndani? Iya, azinda Chikristu chijakuchikana. Quran chapter cha 4 verse 163. Muzina la Mulungu. Kuli chifundo, kuli chisoni chosatha. Exactly. Taimani kaya pamene pomutasekula lembalo, mupite pa Efeso 4 verse ya 4. Lembalo ndiye mutisungire. Aefeso 4 verse ya 4. Lero abusa kuchikana Chikristu akuti iyi ine ayi ine wokhulupirira Mulungu. Ili pa Efeso 4 verse ya 4. Tiye pamutu. Umodzi wa iwo achikhulupiriro. Umodzi wa iwo achikhulupiriro. Thupi limodzi. Thupi limodzi. Ndi mzimu umodzi. Mzimu umodzi. Monganso anakuyitanani pa chiyembekezo chimodzi. Monganso tinayitanidwa pa chiyembekezo chimodzi. Mayitanidwe athu. Cha mayitanidwe athu. Ambuye mmodzi. Ambuye mmodzi. Chikhulupiriro chimodzi. Chikhulupiriro chimodzi. Ubatizo umodzi. Ubatizo umodzi. Mulungu mmodzi. Mulungu mmodzi. Tate wa onse. Mupe maiki. Akuti zikhulupiriro ndi zinga? Mulungu. Ife tiyenera kumvera ndani? Quran 3:19. Muzina la Mulungu. Kuli chifundo, kuli chisoni chosatha. Exactly. Chithunzi. Chipembedzo cha Mulungu ndi Chisilamu. Mupe maiki. Akuti chipembedzo cha Mulungu ndi chani wonkhulupirira uji? Kompyuta adi. Ndiye Bible linalemba chani? Lero akukana mabuku abusa kuno siku wawo. Abusa, akuti chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Kompyuta inkalemba akuti chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Akuti chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Pati pamene alemba tipaseni Bible. Tipaseni lemba. Tipaseni lemba. Apaseni Bible. Anene kuti chilichonse chimene amapembedza munthu akapulumuka kaya kubala kaya kupha anthu, pereka lembalo. Akuti sapereka malemba abusa anu aja. Aperekani lemba ka. Ine ndikupereka malemba atu. Taperekani lemba. 1 Yohane 2:3. 1 Yohane 2:3. 1 Yohane 2 verse ya 3. Kumapeto kucha kuchivumbuluso. Ndipo umo tizindikira kuti. Ife kuti tingaziwe Yesu tizindikira kuti. Tanzindikira iye. Tanzindikira iye. Ngati tisunga malamulo ake. Ngati tikuonesa malamulo ake. Iye wakunena kuti. Amene azinena kuti. Ndiziwa iye. Ndiziwa Yesu. Koma osasunga malamulo ake. Koma osaonesa malamulo ake. Ali wabodza. Taperekani lemba zoti mpingo wina uliwonse umapanga za Mulungu. Pereka lemba. Lemba. Tsono pano ine ndikupereka cha Afilipi 2:21. Tiye. Pakuti onsewa. Pakuti onsewa. Asata za iwo okha. Asata za iwo okha. Ngani yoto. Fwawa ananga takusata za Yesu apereke lemba muti. Perekani Bible mulemba. Kumaliza eti. Koma pano mwatola chani? Zoona eti. Ayi inu chifukwa chake mukuchiziwa. Chifukwa chake muchiziwa. Marko 14 werenga ibu. Marko 14. Kwa chimene simunatengerere chilichonse. Minika. Ndipo pamene Yesu anakhala payekha. Amene anali pafupi ndi Yesu amene anali Asilamuwa. Pamodzi ndi 12. Amamfunsa Yesu. Kodi chifukwa chiyani ngani inu mmakonda kumapanga kwa anthu za mafanizo? Ndipo Yesu ananena nawo. Inu ophunzira anga mwapasidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu. Chinsinsi amalalika. Chinsinsi amaulula. Tiye. Komatu kwa amene ali kunja ngati ya mipingo ina yosakhala Asilamuwa. Zonse tizingo amenya mmafanizo. Tiye. Kupenya azipenya kuti Yesu uyu ndi Islamu. Kupenya azipenya kuti amene wandi Asilamu. Koma asazindikire ngati awawo akusana tani. Tiye. Kumvatu pano amva kuti Yesu anali ndani. Chipembedzo cha Mulungu ndi chani. Tiye. Koma asamaziwe ndi bwino. Sesereka. Akuti akamva ndi kuzindikira atembenuka, Mulungu azakhululukira chani? Yohane 9:41. Yohane 9:41. 9:41. Miniko. Yesu akunene ndi achikulira. Yesu uja pache chipembedzo chake ndi chani ayipo. Akuti kwa ndani? Sesereka. Inu tumukadakhala kuti pano lero simunaone kuti Yesu anali Islamu, simukadakhala nalo chimo. Pano mwanena nokha kuti Yesu anali Islamu, zipitani ndi machimo. Bale wanga, mtima pansi, osathamanga magazi, za malilime ayi, koma pang'ono pang'ono moupeza mtima. Tiziwane. Ine dzina langa ndine Anganga Saidi Lenadi Kaunga Yohani. Inu? Ine ndine Manuel Leo. Manuel Leo? Yes. Ine ndi wa chipembedzo cha Chisilamu. Inu mpingo? Ine ndi wa Katolika. Mwabwera ndi funso kapena ndemanga? Ineyo ndingofuna kuti ndingodziwa. Ndifunsoso komanso kuti ndidziwe chone chilicho. Tafunsani. Kodi munthu ndi Khristu, koma malamulo onse a Mulungu 10 akuwatsatira, kodi iyeyo sakapulumuka kodi ndi Khristu? Aprofesa, tafikani mumuongolere munthu adziwe. Sakapulumuka pamenepo pa malamulo 10. Bale wanga, pa malamulo 10 paja amati musabeti, ndiye pa malamulo 10 paja inu mumaba dzina la mwini wake. Mateyu 24 verse ya 4 mumambela Yesu zina. Tiye palemba aziona nawo. Yesu aneniratu za mtsogolo chiyambi cha mavuto. Tiye. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani azakutsokeretseni inu munthu, pakuti twambiri adzafika m'dzina langa, nadzanena mupe maiki. Akuti wosokeresa anthu ambiri ovala zina loti ndani? Chani akuti ovala zina loti ndani? Khristu. Munalipo pano pa msonkhano, mukubwera kumene ndikuwuzeni liwu loti Islamu kuchita chifuniro cha Mulungu. Liwu loti Islamu ukachita chifuniro cha Mulungu. Liwu loti Islamu chilangulo cha Arabic, pachichewa kuchita chifuniro cha Mulungu, pachizungu submission to the will of God. Koma nanga zikuchita za malamulo a Mulungu, iwe si Islamu. Exactly. Page ya 39. Tiye. Yikozi tambira nisoni. Anthu onse ayenera kuchita kufuna kwa Mulungu. Anthu onse ayenera kuchita chifuniro cha Mulungu. Yikozi tiye Mulungu azalipira anthu abwino. Mulungu azalipira anthu abwino ndipo azakwapula anthu ochita zoyipa. Tiye. Pasiku la kufa kwawo anasala azapita ku paradaiso. Siku la kuuka kwa kufa anasala azapita ku paradaiso. Wopita ku paradaiso mukwaziwo akuti ndani? Anasala mukwazi. Taona ndi pamutupo aoneseni. Kudaonekana ndani wina mphamvu aziona nawo Iye chinasala kapena Chisilamu. Chinasala ndi chani? Chisilamu. Ndiye wopulumutsidwa akuti ndi ndani? Apa ati ndani? Anasala amene ali ndani? Akupanga chiyani Asilamu kuti akapulumuke? Sesereka. Anasala ayenera kupemphera kasanu pa tsiku. Akuti chimene chingapulumutsa Asilamu ayenera kumapemphera kasanu pachani? Amapemphera 1 o'clock ndi akumamwalira 2 o'clock. Akupemphera akumwalira atatani? Akalowa kuti ku paradise. Akupemphera 4 o'clock akumamwalira 5 o'clock. Akumwalira atatani? Akatani? Akupemphera dzuwa litalowa 6 o'clock kumamwalira 6:30. Akumwalira atatani? Akatani? Akupemphera 7:30 kapena 8 o'clock ya usiku kumamwalira 9 o'clock. Akumwalira atatani? Akalowa kuti. Akupembera a 4 kapena 5 o'clock kumpanda kucha, kumamwalira 6 o'clock yakumawa. Akumwalira atatani? Akatani? Ndiye wina akupembera Sande, akumamwalira Lachinayi, akumwalira asanatani? Sesereka, sesereka. Ayeneranso kupunguza mwezi umodzi wa tundu ikozi tiye inu potinyoza mmati taona anayamba kumanga nyama zawo, osati nyama zawo, namazani. Tiye chaka chilichonse ayeneranso kukapemphera kamodzi kumene kuchanga chinkotheka. Muphe maiki mwamva pamenepo? Taimani, sono taimani, taimani, simalamulo andani apa amanena awa ndani? Taimani mbale wanga, akuti Asilamu azipita kuti kumeka eti, kuzinda woyera eti, kumene kuli kwa Arabia, sichoncho? Sichoncho? Malamulo a Mulungu amapezeka buku liti? La Bible eti, Agalatia 4:24. Chopitira kwa Arabia kukapembera kwa tani? Tiye pakuti twakaziwa ali pa mapangano awiri, mmodzi wakuphirira Sinai wakubalira ukapolo ndiye Agara, koma Agara ndiye phirira Sinai. Taonani palembapo Arabia, Arabia. Mupe microphone bale wanga, wina aliyense tikamapembedza timafuna Yerusalemu wachani? Ati wachani? Palemba apo akuti Arabia afanana ndi Yerusalemu wachani? Watsopano. Ndiye wina aliyense akamapembedza amafuna Yerusalemu wachani? Sono ku Arabia ndi kumene kuli likulu la chipembedzo chachani? Ndiye akuti kukufanana ndi Yerusalemu wachani? Inu Aroma, inu kumoto. Aroma 1:28. Tatengani buku lawo, buku la mtandalo, taonesani, aoneseni kaya bukulo lanu si lanu. Ife panjetu kukamba za chani? Inu ndiye kuchali chimmakamba za chani? Peleka lemba, tapeleka lemba. Kodiwe pano tukamba za mmachani, ndiye tapeza kuti wopulumutsidwa ndi ndani? Titawerenga malemba ndikunena ndine mabuku funso mabuku Kodi inu tikupereka chani? Kupereka tu kwa malemba akuti ukana kunyozana, tapereka lemba. Tsono inu zaka zonsezi zimene mukupembera kumene kosaliona lemba lopulumutsidwa, ndiye mwaziwa kuti wopulumutsidwa ndi ndani? Titawerenga malembaji ya exactly. Fo zina loti kuchita chifuno cha Mulungu pa Charabiki ndi chani? Eya, ino nanga timwapeza lemba chabwino, musapukuse mutu. Tsono inu bale mutipa mitu pano tiukambirana za muti. Kodi ku Roman Catholic mumawerenga chani? Zikomo. Mwabwera ndi funso ndemanga, tafunsani. Tamva kuti aliyense kuli kubadwa kumene anali munthu wa Chisilamu, ndiye timachita kusanduka tokha tikuchita kukula kumapita zipembedzo zinazo. Ndiye ndimafuna mundiuze chipembedzo chimene chili cholondola, chimene chili chofunikira kwa Mulungu kuti ifeyo tisasochera. Aprofesa akufuna mwauze chipembedzo chimene chili cholondola. Quran 3:19. Kurani 3:19. Tiye. Mudzina la Mulungu mwini chifundo ndi chisoni chosatha. Exactly. Ndithudi chipembedzo cha Mulungu ndi Chisilamu. Mupe microphone. Akuti chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Inu munalengedwa ndi ndani? Mukafuna kusatira chipembedzo cha Mulungu amene adakulengani mukhale ndani? Ndi chimenecho ndithu lowani. Ndiye kodi amati Baibulo linalembedwa ndi anthu, kodi anthu amene akalemba Baibuloli ndiye kuti anali Asilamu kapena Akhristu? Wolemba chani Bible? Marko 3:31. Fwali uloti Islamu likutanthauza kuchita chifuno cha Mulungu. Tiye. Marko 3:31. Tiye. Abale ake Yesu ndipo anatama ake ndi abale ake nayima kunja namtumira uthenga kumuyitana, ndipo anthu ambiri anakhala pansi pa mzinga nanena kwa iye. Mwamva eti? Komanso m'Baibulo mukuti muziwe kuti olembawo amaziwa adi kuti ndi Asilamu, muli cha Arabic. Marko 5:41. Marko 5 vesi ya 41. Vesi ya 41. Tiye. Ndipo anagwira dzanja lake la mwana nanena kwa iye, talita kumi. Seka Baibulo mupe maiki. Talita kumi ndi Chichewa, cha Arabic chimenecho amatanthauza kuti ukautse kwa ine. Chabwino. Funso linaso ndokuti chimene chinthu cha Arabic, komanso ndokuti anthu inu Achisilamu mukapita kumzikiti ndinene kuti Korani inalembedwa mu Arabic. Kodi ndi anthu onse amene amakhala mumzikiti amene amamva cha Arabic icho? Lero lino amatanthauza mchichewa, ulwapoponso pali la Chichewa. Tasekulani Qurani 3:85, awerenga okha, awerenga okha ba. Koma ndisanawerenge, nzokunena kuti kodi anthu onse amakhala mmene mwamamva cha Arabic? Ndende ati amatanthauzira mchichewa. Ya, ndiye mafuna kodiso mu kumzikiti kwanuko buku la Baibulo mmaligwisa mchito? Qurani 3:3. Qurani 3. Tiye. Vesi ya 3. Tiye. Mu dzina la Mulungu mwini chifundo ndi chisoni chosatha. Ndiye amene wavumbulutsa kwa iwe buku la choonadi, kutsimikiza mawu amene adaperekedwa kale, ndipo iye adavumbulutsa buku la chipangano chakale. Genesis to Malaki. Tiye. Choncho ndi buku la chipangano chatsopano. Matetu chivumbulutso, mupe maiki. Ati Mulungu adavumbulutsa buku la chipangano chachani? Chakale. Tapitani kuchakaleko, Exodo 30:17. Tiye. Exodo 30:17. Tiye. Za mkate wakusambiramo. Za mkate wakusambiramo. Choncho. Tiye. Ndipo Yehova analankhula ndi Mose ndikuti, upangenso mkate wa mkuwa ndi tsinde lake la mkuwa wakusambiramo, nuyike pakati pa chihema chokomanako. Chihema mmachiziwa? Hema mmachiziwa. Malo okumanapo eti, ndali chimsuko cha madzi ayike pakati pa chani. Tiye, pereka microphone. Tiye. Tiye. Ndi guwa la nsembe ndikuthiramo madzi, ndipo Aaroni ndi ana ake aamuna azisambiramo manja awo ndi mapazi awo pakulowa mchihema chokomanako. Mupe maiki. Kuno kuzomba amene amayika malo wopembererapo madzi ndi ndani? Amakhala mizikiti. Amene ali ndani? Achisilamu. Akusatira chani? Akusatira malamulo a chipembedzo chawo. Amene akupezeka muti buku liti? La Korani. Apo kutawerenga Kurani? Mwawerenga Baibulo osakaniza ndi Korani. Apo kutasakaniza ndi Kurani za madzi? Mwawerenga Chichewa. Yeti sonyeza kuti Asilamu akusata zili muti? Zili m'Baibulo. Yohane 13:4, chipangano chatsopano chimene achichula chiti. Yohane 13 vesi ya 4. Vesi ya 4. Tiye. Pachipangwani Yesu asambisa mapazi a anyamata ake. Pereka microphone. Zikusiyana? Zikusiyana. Asilamu so amasambisa mapazi polowa muti? Amasambisa mapazi polowa muzikiti, koma apopo akuti Yesu asambisa anyamata ake, nangati polowa muzikiti asamasambisa zikusiyana pang'ono. Kuphunzisa munthu ukamaphunzira ukokoti kuyamba kuphunzira. Tiye, tapita pa 4. Tili pa 4. Tiye. Ananyamuka pa mkonero naavula malaya, ndipo mmene anatenga chokukutira anazimanga mchiuno, pomwepo anathira madzi msambidwe, Tiye. nayamba kusambisa mapazi akuphunzira ake ndi kuwapukuta ndi chopukutira chimene anazimanga nacho. Anadza pomwepo kwa Simoni Petro. Iyeyo ananena ndiye, Ambuye, kodi inu mundisambisa ine mapazi? Yesu anayankha nati kwa iye, chimene ndichita ine suchidziwa tsopano, koma udzadziwa mtsogolo mwake. Ati adzadziwa liti? Ndiyoti akadziwa azidzapanga ndani okha eti etu. Kuno apa sachesanepo mafuna ndifunze kuzolonga usiriza. Kodi mwati chipembedzo chona chenicheni ndiye cha Chisilamu? Kodi ndionse Asilamu amene angakapulumuke? Kodi ife mwati tikusochera? Liwu loti Isilamu wochita chifuno cha Mulungu mwa amene amavala Chisilamu wongopembedza tsiku lachisanu lokha ndi wopanga zoyipa wakumoto, koma kwa amene akuchita chifuno cha Mulungu amene ali Isilamu pa Chiarabic, pakamati kuchita chifuno cha Mulungu ikutanthauza pa Chiarabic Isilamu. Ndiye kuti amene akapulumuka. Zabwino. Ndipo ifezo zipembedzo zathu zili zosochera, ndiye bwanji ife tiwapanga chifuniro cha Mulungu masifa Asilamu tikapulumuka? Ah, simukapulumuka. Chifukwa sifa Asilamu. Koma tikala Asilamu tipanga zinthu zabwino tikapulumuka. Koma sifa Asilamu tiwapanga zinthu zabwino tikapulumuka. Kwambiri. Mukuyamika ziti? Ah, timwalifotokozera ndiye kuti tiwo kwambiri basi. Yeti. Kutwanga ngati nabombo. Mwamva eti? Mateyu 7:24. Mateyu 7 verse 24. Tiye. Chifukwa chimenechi, pachifukwa chimenechi, Yesu amene akamva mawu anga amenewa, mmene wanenera mnyamata akuti wamvesa za Chisilamu kuti kupulumuka, ndikuwachita, ndikuwasatira, ndidzamufanizira iye ndi munthu wochenjera. Iyeyo twakhala wochenjera. Tapita pa 26. Tili mu 26. Tiye. Ndipo Yesu akamva mawu anga amenewa, iyeyo mmene wamvesera akuti ndamvesa kwambiri kuti Chisilamu ndikupulumuka, mipingo inayi kumoto, ndikusawachita, ndikusawachita, adzafanizidwa ndi munthu wopusa. Kupusa ndi kuchenjera musanga chani? Pa nthawi ino kapena? Pa nthawi inoyo simwamva utenga. Kupusa ndi kuchenjera musanga chani? Kupusa ndi kuchenjera musanga chani? Kupusa ndi kuchenjera musanga chani? Kupusa eti. Wopusa siku la chiweruzo kuti ndenu mwasanga kutani? Kuti mukalowe kuti? Kuti mukalowe kuti? Kodi inu wopusa akalowa kuti? Atawerenga si amutu. Kuchenjera ndiye inu wakuti? Pitani. Wasanga kutani? Luya. Wasanga kutani? Nyamata wasanga kupusa. Kusa ndikuti? Kumene kuti kuchahena. Kumbukirani kuti programu imene mukumverayi ndiya Tipange Dawa. Ndipo lero mpulogalamu iyi tikumva za msonkhano wa dawa omwe udachitikira kunamwera 10 off mboma la Zomba. Ndipotu anyamata amene adali kumeneku ndi omwe aja agulu la Al-Hidaya ochokera ku Lilongwe motsogozedwa ndi Profesa Saidi Hassan Zambia. Tapitizani kumvera. Pamene tikapita ku buku la Baibulo pa Yohani 14 verse ya 1, pamene pomwe pali mawu, ndikhulupirira mwina watakhala mpata atha kutiwerengera kuti ndipitirize bwino bwino. Werengerani ya ndimomwemo tindikuwerengera uko tawaba chani mayi. Mfunso wanga ndiloti mkati mwa mawu amene amanena kuti akuti ine ndine njira ndi choonadi pa 6 pamene kusi pa 1 koma pa 6 akunena kuti ine njira ndi moyo ndi choonadi, kupanda kusera mwini simukafika kwa Atate kumene kuli kwa Mulungu. Lero ndimafuna ndiziwe zoona zenizeni kuti kodi inu mwanena kuti Mkhristu wina aliyense ndi wakumoto, pamene Yesu amene ali mwana wa Mulungu wapapa akutiuza kuti ifeyo satatha kulandira wina munthu wina aliyense ngati akupemphera osathiwako kwa Yesu, pemphero lake ndiye kuti Mulungu satha kulilambira. Wosazera mwa ndani? Mwa Yesu. Amene wina aliyense wosazera mwa Yesu akafika kwa ndani? Akafika kwa Mulungu. Yesu Yohana 3:52. Ndipo pamene Yesu anaona kuti iwo adalibe chikhulupiriro, wophunzira anga walibe chikhulupiriro, iye ananena kuti kodi ndani adzandithandizira mu ntchito ya Mulungu? Simoni Petro, Andreya, Yakobo, Yohane, ndani apa amene angathandize ni Yesu mu ntchito ya Mulungu? Ophunzira ake adati, wophunzira ake ananena kuti ife ndife othandiza mu ntchito ya Mulungu, ifetu ndife wothandiza mu ntchito ya Mulungu, ife takhulupirira mwa Mulungu, ifetu takhulupirira mwa Mulungu, ndipo chitirani umboni, ndipo chitirani umboni kuti ife ndife Asilamu. Mupe maiki akuti Yesu ndi wophunzira ake ndi ndani? Ndi Asilamu. Munthu wofuna kuyenda njira Yesu akhale ndani? Asilamu. Wofuna kuzera mwa Yesu kuti akafike kwa Mulungu akhale ndani? Akhale Asilamu. Ndiye kuti amene angapulumutsidwe kuzera ku njira ya Yesu ndi ndani? Asilamu. Mawu amene uwo akupezeka ku buku la Kurani osati ku Baibulo ya. Ku Baibulo. Ndafunsa ineni, ndafunsa lotokera lalowaga Asilamu kuti mtendere. Ndi Asilamu buku lake liti? Kurani. Kurani. Ndiye Kurani ikunena kuti Yesu anali ndani? Anali Msilamu. Anali Msilamu. Kusonyeza kuti amene angasatire Yesu ku Chisilamu, ku Kurani kwakhala ndani? Akhala Msilamu. Msilamu. Ndi unoti Islam mukamamva chilankhulidwe chanji? Isilamu. Cha Arabic. Cha Arabic, ya. Kuchichewa amanena kuti kuchita chifuniro cha Mulungu. Kuchichewa kuchita chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Kucharabiki kucharabiki ni chani? Isilamu. Islam. Ndiye Bible linalembera chilankhulidwe chanji? Linalembera Chichewa. Ndekuti kuchichewa liuloti Islam tipeze kuti chani? Kuchita chifuniro cha Mulungu. Michael 3:31. Haleluya mpingo. Abale ya Yesu ndipo anabwera amayi wake ndiye abale yake ya Yesu naima panja namtumira utenga kumwitana Yesuyo. Ndipo anthu ambiri wophunzira ake anakhala pansi atamuzungulira, nati kwa Yesu, taonani amayi wanu ndi abale anu akufuna kukuonani inu. Tiye. Ndipo Yesu anayankha nati, amayi wanu ndi abale anga ndani? Inu muti amayi wa ine, munene kuti abale wa ine ndi ndani? Ndipo anaunguzaunguza iwo kumudzingawo. Ndipo anayang'anayang'ana wophunzira achewo nati, taonani amayi wanga ndi abale anga, amayi wanga ndi abale anga, pakuti aliyense achita chifuniro cha Mulungu. Maiki uko wechita chifuniro cha Mulungu pacharabiki ndi chani? Isilamu. Tiye. Yemweyo ndiye m'bale wanga, yemweyo ndiye m'bale wanga, chimulongo wanga ndi amayi wanga. Mupe maiki. Tili limodzi. Tili limodzi. Kuchichewa tapeza kuchita chifuniro Chisilamu. Chisilamu. Ndekuti wotsatira Yesu akhala ndani? Wotsatira Yesu akhala Isilamu. Isilamu. Chifukwa kati Isilamu kuchita chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Sono Chisilamu cho cha ndani? Kurani 3:19. Haleluya mpingo. 3:19. Udzina la Mulungu mwini chifundo ndi chisoni chosatha. Pa 19. Ndithudi chipembedzo cha Mulungu ndi Chisilamu. Mupe maiki. Chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Inu munalengedwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Yesu analengedwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Saidi wema pano analengedwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Tikafuna kusatira chipembedzo cha Mulungu watu tikale ndani? Tikale Msilamu. Mukala. Sindikala. Mukukale ndani? Ndikukana Chisilamu. Cha ndani? Tikafuna kukulani, ndikutuluka kuti munthu amene angafune chifuniro cha Mulungu akhale Isilamu. Pamene pakamene ku Baibulo kulibe ya. Marko 3:31 kulibe chifuniro. Abwereze kawiri. Tawerengani. Pakuti aliyense, pakuti wina aliyense achita chifuniro cha Mulungu. Baada kuchita chifuniro cha Mulungu pacharabiki ndi chani? Isilamu. Tiye. Yemweyo ndiye m'bale wanga, yemweyo ndiye m'bale wanga, ndi mulongo wanga, ndi amayi. Mupe maiki. Akuti abale a Yesu wochita chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Sono kuchita chifuniro cha Mulungu pacharabiki ndi chani? Isilamu. Ndiye kuti Yesu abale awo ndi ndani? Isilamu. Inu mukafuna kusatira Yesu mukale ndani? Isilamu. Mukala. Sindikala. Mukukale ndani? Sikuti tikukana ya. Nene amene amaphunzitsa za chipembedzo cha Chisilamu ndi Muhammad. Yesu. Pamene tikapita kuti Khristu, nene amene amaphunzitsa za chipembedzo cha Khristu. Yesu. Kapereka lemba. Bale wanga. Izi zabwinobwino izi. Tiziyenda. Inu ndine tikalimbana tiziwe muti. Tiziwe mabuku. Maana azituuza muti. Azituuza mbele. Yesu mnamuona. Sindinamuona. Ine Yesu ndinamuona. Ine simunamuona. Koma chimene chidatiziwisha kuti Yesu analipo ndi chiti? Ndi Baibulo. Pano tapeza lemba loti chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Ndi Chisilamu. Limene takuona inu ndiye. Leva panopa loti ndi chani? Chisilamu. Vesi yonena kuti Yesu kulowa chachi amasamba ndiye pano sinawerengedwe. Aya, Yesu kuonera amapangira kuti Amapangira kuchalichi. Chochete. Yohane 13:4. Yohane 13 4 pamutu. Pamutu akunena kuti Yesu asambisa mapazi anyamata ake. Yesu asambisa mapazi aophunzira ake. Tili kwa koma pasanafike phwando. Koma pasanafike phwando la Pasaka. Yesu podziwa kuti nthawi yake inadza yakuchoka kutuluka mdziko lino lapansi, ananyamuka pa mgonero. Yesu ananyamuka pa mgonero nafula malaya ake. Nafula malaya ake. Tawerengera datani kuti linene bwino mulifune ili tapasani maiki likanene lanu lomulipomere. Masiro mukunenawo ile kuchoka ndilibe pamene ilili ndili nawo. Ndiye mulipomere pereka maiki. Tilibasero ananyamuka pa mgonero. Ananyamuka pa mgonero nafula malaya ake. Nafula malaya ake. Ndipo pamene adatenga chopukutira. Ndipo pamene adatenga chopukutira anazimanga mchiuno. Anazimanga mchiuno. Omwemwe anathira madzi msambidwe. Momwemonso anathira madzi msambidwe. Nayamba kusambitsa mapazi akuphunzira ake. Nayamba kusambitsa mapazi aophunzira ake. Ndikuwapukuta ndi chopukutira. Ndikuwapukuta ndi chopukutira. Chimene anazimanga nacho mchiuno. Chimene anazimanga nacho Yesuyo mchiuno. Tikupitiriza. Sesereka. Anayamba pomwepo kwa Simoni Petro. Anapita pomwepo kwa Simoni Petro. Iyeyo ananena ndi iye. Iye ananena naye. Ambuye Yesu, kodi mundisambisa ine mapazi? Kodi inu Yesu mundisambisa ine mapazi? Yesu anayankha nati. Yesu anayankha nati kwa Simoni Petro, chimene ndichita ine, chimene ndingachipange ine, suchidziwa tsopano. Sungachidziwe pompano, koma udzadziwa mtsogolo mwake. Koma udzadziwa mtsogolo mwake. Sesereka. Petro ananena ndi iye. Petro ananena naye, simudzandisambisa mapazi anga ku nthawi yonse. Simudzasambisa ku mapazi anga ku nthawi yonse. Ngati ali patiyo, ngati ali apa tiye. Yesu anayankha iye. Yesu anamuyankha Simoni Petro, ngati sindikusambisa iwe, ngati sindikusambisa iwe mapazi, ulibe cholandira pamodzi ndi ine. Akuti wosasamba mapazi alibe cholandira pamodzi ndi ndani? Ndi Yesu. Uko akuti alibe cholandira pamodzi ndi Yesu. Wosasamba chani? Mapazi. Polowa muti chalichi. Alibe cholandira pamodzi ndi ndani? Ndi Yesu. Ndiye kunoko kuchinengo ali kuno amene samasamba mapazi polowa mmenemu monga ndani? Monga ife. Mulibe cholandira limodzi ndi ndani? Tilibe cholandira pamodzi ndi Yesu. Ndiye wopanda cholandira pamodzi ndi Yesu tsiku la chiweruzo kuti zimenezo sananene. Yesu wanena kuti ine njira ndi moyo ndi choonadi. Kupanda kutero mwa ine sakafika kwa ndani? Kwa Mulungu. Kusonyeza kuti ndisimuzera mwa ndani? Mwa iyeyo. Ndiye wosazera mwa Yesu ali limodzi ndi Yesu. Sali limodzi. Ali limodzi ndi Mulungu. Sali limodzi. Ali limodzi ndi ndani? Pakuti pali Mulungu ndi Satani. Ali limodzi ndi ndani? Ali limodzi ndi Satana. Wokhala ndi Satana tsiku la chiweruzo kuti wakumoto. Wakumoto. Ndiye inunso simusambisa mapazi amene simuli limodzi ndi Yesu wakuti wakumoto. Amene amasambisa mapazi kulowa chalichi ndi ndani? Komweko ndi Asilamu. Asilamu ndi amene azikapita kuti ndi amene akapita kumtendere. Ndi ndani? Ndi Yesu. Inu wakuti wakumoto. Sikala yake tu ilili wakuti wakumoto. Wakuti ine wakumoto. Ine ndi wachipembedzo cha Chisilamu. Inu kuchikhristu mpingo wanji? Mboni za Yehova. Mwabwera ndi funso ndemanga. Tafunsani. Tafunsani bwinobwino, muzikwezanso mawuwo. Anthu 273. Mu dzina la Mulungu mwini chifundo, mwini chisoni chosatha, sadakazo ziperekedwe kwa amphawi. Pereka microphone. Asilamu amaja chani? Sadaka amaja. Asilamu amaja chani? Potengela lemba liti? Potengela lemba liti? Lemba mwaliwoneti lojela sadaka eti? Iwe tapereka lemba losajela sadaka lanu kaya lanulo, pereka menemo pamene adalesa kuja sadaka. Pereka lemba pamene analesa kuja sadaka sana kupasile ndemanga tiyeni. Chabwino, chabwino, chabwino. Ndiye basi lowani Chisilamu, bwerani. Somba mmezi zatitemare aba, somba mmezi zatitemare aba, mare aba, mare aba, upeleka salamu kwa Bwana. Ala ala, kupeleka salamu kwa Bwana. Muli bwanji? Ndine Profesa Said Hassan Zambia. Inu ndani? Ine wa chipembedzo cha Chisilamu. Chachani? Aroma. Tafusani. Aroma 128. Sitikunyoza ndife, koma mabuku. Aroma 128. Bukulo ndilanu ye? Tiye Aroma 128. Aroma 128. Tiye. Kalata ya Paulo. Kalata ya Paulo yolembera Aroma. Mwamva m'bale wanga? Ati kalata wa Paulo mtumwi wolembera ndani? Aroma. 128. Tiye. Sono popeza kuti. Sono popeza kuti. Iwo sanalabadireko zakumvera Mulungu. Amene wasanalabadireko zakumvera Mulungu ndani? Aroma. Tiye. Mulungu adawasiya m'maganizo opusa, kotero kuti amachita zosayenera. Wochita zosayenerayo ndani? Uyakupukuta tsitsi ngati muli. Tiye. Mitima yawo idadzaza ndi zosalungama za mitundumitundu. Ndani? Aroma. Ali tiye. Monga kuipa. Tiye. Umbombo. Au mbombo ndani? Uyu mnyamata uyu. Tiye. Chidumbo. Tiye. Amalingalira zakaduka. Tiye. Zakupha anthu. Opa anthu wachifwamba uti? Uyu ali apa. Tiye. Zandewu. Tiye. Zakunyenga. Tiye. Zisanjiru. Tiye. Amachita mgogodi. Tiye. Amasinjirira. Wosinjirira nawo ndani? Aroma. Ali kuti? Awo amanena kuti ife tikunyozawo. Tiye. Yekusinjirira. Tiye. Ndipo amadana ndi Mulungu. Ha? Amadana ndi Mulungu. Ha? Amadana ndi Mulungu. Ha? Amadana ndi Mulungu. Achipongwe. Ha? Achipongwe. Ha? Achipongwe. Tiye. Ozikuza. Tiye. Ndionyada. Tiye. Amafunafuna njira zatsopano zochitira zoyipa. Tiye. Samvera makolo. Ha? Samvera makolo. Tiye. Ndikusesereka. Tiye. Ndiopusa. Ha? Ndiopusa. Ha? Ndiopusa. Ha? Ndiopusa. Anzawo ajapochoka amati wopusa ndi wakuti. Wakumoto. Ndiye panopa wopusayo ndi uti? Wakuti. Wakumoto. Paseni microphone. Mwamva m'bale wanga? Ndamva. Eti. Ndiye kupusa ndi kuchenjera musanga chani? Ndisanga kuchenjera. Aibu. Kuli alembe wena. Mumpe maiki. Bale wanga. Kumeneko mtima pasi zosewera ayi za mutu ayi, kuli mabuku kumeneko zothamanga magazi ayi, ushasha ayi. Ndiye tiziwane. Ine dzina langa ndine Anganga Saidi Aluya Leonard. Inu dzina lanu? Ine ndi Ascot Lyson. Ascot Lyson. Ine ndi wachipembedzo cha Isilamu, inu mpingo? Ine Church of Christ. Church of Christ. Yes. Mwabwera ndi ndemanga kapena funso? Ine ndabwera ndi funso. Tafunsani. Funso langa ndi lotere. Ndifuna ndifunse kunena kuti kodi malemba amene ali m'Baibulo ndikumuuza kuti ndiwonama kapena ndiwoona? Aprofesa, malemba amene ali m'Baibulo ndiwoona kapena abodza? Tafadhali. Muli malemba ena woona, ena abodza. Abodzawo ndi awa: Aroma 3:7. Ili Aroma 3:7. Tiye. Pakuti ngati choonadi cha Mulungu chikuchulukitsa ulemerero wake chifukwa cha bodza langa. Akuti m'Baibulo muli zachani? Baibulo muli zachani? Muli zabodza. Etu. Zoona, ngati muli zabodza, Baibulo likabwerera chani? Linabwerera kuwadziwitsa anthu zabodza ndi zabwino. Tsopano zabwinozo, popeza mwati Baibulo muli zabwino ndi zabodza, tsopano monga ngati zabwinozo ndiye zili pasi? Aefeso 5:26 ndi Mateyu 26:36-40. Ili pa Efeso 5:26. Tiye. Kuti akampatule atayeresa ndi kusambisa madzi ndi mawu. Mwamva, m'bale wanga? Mawona, wamva. Akuti munthu ayenera kusamba ndi chani? Ndi madzi oyera. Sundani chako kuli munthuko inu. Madzi ndi mawu. Ndi mawu. Nanga ku Chikhristu adakuphunzitsani mawu osambira? Osambira? Basi besana tiphunzise. Yeti. Mateyu 26:36-40. Yesu Getsemani. Tiye. Pamenepo Yesu anadza ndiwo kumalo otchedwa Getsemani. Tiye. Nanena kwa ophunzira ake, Tiye. "Bakhalani inu pompano, Tiye. ndipiteko ndikapemphere." Ndipo anatenga Petro ndi ana awiri a Zebedayo Tiye. pamodzi naye. Tiye. Nayamba kugwidwa ndi chisoni ndi kuthedwa nzeru. Tiye. Pamenepo ananena kwa iwo, Tiye. "Moyo wanga wozungulidwa ndi chisoni chakufika nacho kuimfa. Tiye. Khalani pano muchezere pamodzi ndi ine." Tiye. Ndipo anamuka patsogolo pang'ono nagwa nkhope yake pansi. Waona, m'bale wanga? Ndaona. Akuti Yesu akupemphera chogwetsa nkhope pati? Pansi. Wophunzira aja ndi amaganiza kuti Yesuyo akugona. Imene papanga titseke maso tipemphere. Miyambo 16:30 apo mpasiye choncho. Onani palemba apo, onani na palemba apo. Wosizina ndi aganiza zokhoza. Akuti wosizina amaganizira zotani? Zokhoza. Tiye na aibu papopompo. Wosuna amafikisa kuzoipa. Akuti wosuna amafikisa kuzotani? Zoipa. Ndiye kuti onse amene amapemphera chonsizina amaganizira zotani? Zoipa. Woganiza zoyipa wakuti? Wakumoto. Ndiye ndani? Ndiye ndani? Amaseka maso ndi ndani? Tiye aibu pa Mateyu paja. Napemphera nati. Ku Chisilamu taona zimene achitapo. Yesu napemphera nati. Chisilamu nkuthusya. Chisilamu amati duwa rabakumullahu akamayimika manja choncho, sono kuti apemphe zofuna zawo. Kupemphera ndiye kugwetsa nkhope pansi kuja. Tiyeni. "Atate, Mulungu, ngati zili zotheka, ngati zili zotheka, chikho ichi chindipitirire ine. Chikho ichi chindipitirire ine. Koma si monga ndifuna ine, koma si monga ndifuna ine, koma inu." Koma inu. Ndipo anadza kwa ophunzira, Ndipo atapita kwa ophunzira ache, napeza iwo ali mtulo. Anapeza atagona. Amaganiza kuti Yesu uja akugona. Amaganiza kuti Yesu uja akugona, ndiye poona kuti Yesu uja akugona, ifenso tigone. Samaziwa kuti Yesu uja akufuna apembere kogwesa nkhope pansi, ndiye akamagwesa nkhope pansi, ndiye ena amaganiza kuti akugona. Ndiye sono akupita kwa ophunzira ake. Chinachitika ndi chani? Nanena kwa Simoni Petro, Nati kwa Simoni Petro, "Nkutero kodi "Nkutero kodi simukhoza kuchezera ndine mphindi imodzi? Simungathe kuchezera ndi ine mphindi imodzi? Chezerani ndi kupemphera, Tachezerani ndi kupemphera, kuti mungalowe nkuyesedwa. Kuti mungalowe nkuyesedwa. Mzimu uli wakufuna, Mzimu uli wakufuna, koma thupi lolefuka." Yohane 13:4. Kapembedzedwe kameneko ndi kamene amapemphera Asilamu. Yesu asambisa mapazi a anyamata ake. Tiye. Ili pa 4. Tiye. Yesu podziwa kuti Yohane 13:4. Ananyamuka pa mgonero. Mgonero Yesu amapangira kuti? Mgonero Yesu amapangira kuti? Kuchali. Tiye. Navula malaya ache. Navula malaya ache. Ndipo pamene Muja anazimanga nacho mchunu. Tiye. Pomwepo anathira madzi msambidwe. Tiye. Nayamba kusambitsa mapazi a ophunzira ake. Tiye. Ndi kuwapukuta ndi chopukutira. Tiye. Chimene anazimanga nacho mchunu. Tiye. Anadza pomwepo kwa Simoni Petro. Tiye. Iyeyo ananena ndi iye. Ambuye. Kodi inu mundisambitsa ine mapazi? Yesu anayankha nati kwa iye. Chimene ndichita ine. Suchidziwa tsopano. Koma udzachidziwa m'tsogolo mwake. Tiye. Petro ananena ndi iye. Simudzandisambitsa mapazi anga ku nthawi yonse. Tiye. Yesu anayankha iye. Ngati sindikusambitsa. Iwe ulibe cholandira pamodzi ndi ine. Simoni Petro ananena ndi iye. Ambuye. Si mapazi anga okha. Komanso m'manja. Ndi m'mutu. Perekani microphone. Mwamva m'bale wanga? Ine ndamva. Zimenezo amachita ndi achipembedzo chanji? Cha Chisilamu. Zimene analamulira ndani? Yes. Ndiyo cha Isilamu amasatira ndani? Yes. Basi bese kulephera. Yeti, wolephera siku la chiweruzo kuti? Wolephera siku la chiweruzo kuti? Wakumoto. Ndiye munthu kuti akasakalowa kumoto akale ndani? Akale Isilamu. Mukale. Sinanga mukapulumuke. Mukapulumuke. Mateyu 24 verse ya 4. Wona palembapo. Yesu aneneratu za mtsogolo chiyambi cha mavuto. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani asakusokeretseni inu munthu, pakuti ambiri adzafika m'dzina langa nadzanena ine ndine Khristu. Mupe microphone. Akuti wosokeresa anthu ambiri wovala zina loti ndani? Ine Islamu, inu ndani? Ine ndine Khristu. Ndi akuti wosokeresa anthu ambiri ndi ndani? Pano ndi ndani? Ineyo. Eti. Ndiye wosokeresa siku la chiweruzo kuti mukafuna kuti musakale kuti zina limenelo mulisiye musatire ndani? Musatire Yesu. Quran 3:52. Uzina wa Mulungu. Mwini chifundo mwini chisoni chesake. Exactly. Ndipo pamene Yesu adaona kuti walibe chikhulupiriro. Ndipo pamene Yesu adaona kuti wophunzira ake alibe chikhulupiriro, iye ananena kuti kodi ndani angathandize ine mu ntchito ya Mulungu? Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Yohane, ndani apa amene angathandize ine Yesu mu ntchito ya Mulungu? Ntchito imene akuthandiza wophunzira Yesu ya ndani? Ya Mulungu. Si ya ndani? Ya Yesu. Ti aibu. Ophunzira ake adati, wophunzira ake ananena kuti ife ndife othandiza mu ntchito ya Mulungu. Ifetu ndife othandiza mu ntchito ya Mulungu. Ife takhulupirira mwa Mulungu. Ifetu takhulupirira mwa Mulungu. Ndipo chitirani umboni. Ndipo chitirani umboni kuti ife ndife Asilamu. Mupe maiki. Akuti Yesu ndi wophunzira ake ndi ndani? Wofunika kusatira Yesu azikhala ndani? Mukankana Yesu simukhala ndani? Mukankana Yesu simukhala ndani? Mukankana Yesu simukhala ndani? Simukhala Isilamu. Mukakhala Isilamu mwasatira ndani? Basi bwerani mumusate tu Yesu. Luka 13:22. Komo la malamulo. Ndipo Yesu anapita pakati pa mizinda ndi midzi, naphunzitsa, nayendabe ulendo wopita ku Yerusalemu. Ndipo munthu anati kwa Yesu, tiye, kodi wopulumutsidwa ndi wochepa kodi? Koma iye anati kwa iwo, yesetsani kulowa khomo la malamulo, chifukwa tu anthu ambiri ine ndikuwuzani adzafunafuna kuti alowemo koma sazatha. Pamene atauka mwini nyumba adzatseka pa khomo, ndipo inu mudzayamba kuyima pabwalo ndi kumagogoda pa chitseko ndi kumati, tiye titsekulireni ife, kuti sindikukudziwani inu kumene mwachokera. Pomwepo inu mudzayamba kunena, bale wanga, tiye, ndipo munaphunzitsa m'makwalala akwathu. Ndipo Yesu azanena kuti, ndikunena ndi inu, sindikukudziwani inu kumene mwachokera. Chokani pa ine, nonse akuchita zosalungama. Koma choti mudziwe, kudzakhala komweko kulira ndi kumakukuta mano lero amene mukusekerawo. Pamene muzaona Abrahamu amene ali Islamu uja, ndi Isaki amene ali Islamu uja, ndi Yakobo amene ali Islamu uja, ndi aneneri wonse tachula pano amene anali Asilamu mu ufumu wa Mulungu, koma inu nokha mukuona bwa. Basi bwerani mulowe Chisilamu tizizakavute. Musapangire manyazi anthu, mpangire Mulungu. Basi bwerani. Somba mmezi zatite marhaba, somba mmezi zatite marhaba, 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 kupeleka salamu kwa Bwana, alala kupeleka salamu kwa Bwana. Tipange dawa. Apa tafika pandi pa mtsiriziro pa programu imeneyi ya Tipange dawa. Ndipo lero mpulogalamu iyi mwamva za msonkhano wa dawa omwe udachitikira kunamwera 10 off mboma la Zomba. Kumeneku amene adafika pamalopa ndi anyamataja a gulu la Al-Hidaya ochokera ku Lilongwe motsogozedwa ndi mkuluja Minika Profesa Said Hassan Zambia. Dzakhaleni pomwepo sabata yammawa pamene ndidzabwerenso ndi programu ina yonga yomweyi insha Allah. Mukafuna kumva zambiri zokhudza programu iyi, imbani foni pa nambala iyi 09 23 23 21. Kuchokera kwa ine mkonzo wa programu iyi ndikungoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tipange dawa.